Dewch ni weddio. Diolch yn i ti unwaith eto Dduw am y fraint o gael dod gyda fron. I ni yn galw arna ti drigarhau wrth i mi dywallt y lan ysbryd arnwm. Tyr dim plith. I ni'n gofyn hyn o'r tre enw ac eiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Croeso un gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na baned drws nesaf yn y neuadd. Eich atgoffam oedfaon arbennig sydd yn agosau nawr. Fydd ein noson o garolau'n cael ei gynnal Rhagfyr y cyntaf, sef y nos Iau cyntaf o'r mis, digwydd bod mae Rhagfyr y cyntaf fydd honno. Hanner y disaeth yma yn y neuadd ac fe fydd na luniaeth ar ôl. Mae'r cerdiau yma ar gael ymlaen y capel, felly cymerwch rhain a'i dosbarthu nhw i weld faint o'r Cymru yn ein dinas ni yma fydd yn awyddus i ddod. Ac os nad ydynt yn dod, fe welwch chi'r bocs bach yma ar y gwaelod, beth nhw'n ialw, beth yw QR code. Ac felly mwyn am yna'n un syth i'r wefan i gallu gwrando'n fyw neu ar ôl ar achlysur. Felly bydde fe neis i weld pobl yn dod i'r oedfa, os ych chi'n abod Cymru neu hyd yn oed yr ID Gymraeg i glywed carolau Cymraeg ac i ddarllen yr cyfeithiad ar y sgrin, mae croeso iddyn nhw ddod hefyd. Ond os ych chi yn abod Cymru hefyd, dosbarthwch rhain ymhlith eich teuluoedd a'ch ffrindiau. Hefyd ar atgoffa chi ar noswyl y Nadolig, fe fyddwn ni'n cynnal oedfa, ond fydd hon ar-lein yn unig eleni, felly chwarter wedi 11 o'r gloch y nos, fe fydd na oedfa ar-lein i groesawu'r Nadolig. Ein oedfa nesaf yma fydd pnawn Sul ym hanner awr wedi 3. Nawr, gan i Emynau 45 wrth i'r casgliad gael ei gymryd. Diolch i ti yr holl alluog Dduw. Aros ar ein heistedd i gan i Emynau 45. Byddai'n darlleniad o lyfr Hebreaid, y benod gyntaf. Hebreaid, y benod gyntaf, ac yn dechrau darllen yn yr adnod gyntaf.
Dyw wedi iddo lefaru lawer gwaith a llawer modd gynt wrth y tadau trwy'r proffwydi yn y dyddiau diwethaf hyn a lefarodd wrth ni yn ei fab. Yr hwn a wnaeth fe yn y tifedd pob peth trwy yr hwn hefyd y gwnaeth fe bydoedd. Yr hwn ac fe yn ddisgleirdeb ei ogoniant ef ac yn wir lun ei berson ef ac yn cynnal pob peth trwy air ei nerth wedi puro ein pechodau ni trwyddo ef ei hun a eisteddodd ar theitl y mawredd yn y goruwchleoedd. Wedi wneithir o hynny yn well na'r angylion o gymaint ac yr etifeddodd fe enw mwy rhagorol na hwynt hwy. Cynnes wrth bwy o'r angylion y dywedodd fe un amser, fy mab ydw ti. Mae fi heddiw ath genhedlais di, a thrachefn mae fi a fydda fydd o ef yn dad ac fe a fydd i mi yn fab. A thrachefn pan yw yn dwyn y cyntaf ynedig i'r byd y mae yn dywedyd ac addoled holl angylion Duw ef. Ac am yr angylion y mae yn dywedyd, yr hwn sydd yn gwneithir ei angylion yn ysbrydion a'i weinidogion yn fflam dan, ond wrth y mab, dy'r seddfaint di o Dduw sydd yn oes oesoedd, teirn wialen uniondeb yw teirn wialen dy deyrnas di, ti ag erais gyfiawnder ac ag aseiais danwiredd. Am hynny, ydd yn einiodd Duw, sef dy Dduw di ac olew gorfoledd ti hwnt i'th gyfeillio. Ac tydi yn y dechreuad, arglwydd a sylfaenais y ddeiar a gwaith dy ddwylo di yw yn efoedd. Hwynt hwy a ddarfyddant, ond tydi sydd yn parhau a hwynt hwy oll fel dilledyn a heneiddiant ac megis gwisg y plygu di hwynt a hwy a newydir, ond tydi yr un ydwyt ath flynyddoedd ni fallant. Ond wrth ba un o'r angylion y dywedodd fe un amser, eistedd ar fy nehelaw, hyd ond i ysodwyf dylynion yn droedfanc i'th droed. Onid ysbrydion gwasanaethgar ydynt hwy oll, wedi danfon i wasanaethu mwyn yr rhai a gant etifeddu iach awdwriaeth. Bydde bendit Duw ar ei air sanctaidd ef. Gyda chi nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn i ti unwaith eto o Dduw am y fraint o gael dod ger dy fron ac yn gallu dod o flaen o'r seddfainc sydd yn o'r seddfainc o'r ras yn gwybod am y croeso'r derbyniad gan ein bod yn dod nid oherwydd pwy ni, ond oherwydd yr arglwydd Iesu Grist, oherwydd yr hyn yw yr arglwydd Iesu Grist, oherwydd bod iachawdwriaeth yn ei enw ef, trwyddo ef, yr hyn oll a wnaeth ef, i ni yn gallu dod trwy ei heiddiannau ef o'th flaen di. Ac felly o Dduw, i ni'n gwybod bod na wrandawiad ar ein cyferni dy fod yn barod wedi ateb ein gweddi ni. Ac o Dduw, mae'r ffeithiau yma tu hwnt i'n meddyliau pitwn ni i ddeall. Ni ddim yn gallu deall y ffaith ein bod yn gallu galw ar dy enw di ac yn dod â'n mawl yn deisyfiadau a fod wedi ateb ein gweddi ni cyn i ni ei gofyn. Ond o Dduw, yr wyt ti yn fawr, yr wyt ti yn holl alluog, ac yr wyt yn abal i wneud yr hyn sydd y tu hwnt i'n deall ni. Ac o Dduw, i ni felly yn plygu lawr ger dy fron ac yn daddoli di ac yn diolch i ti am yr efengil sanctaidd ac yn gweddio o Dduw, o aid yr hyfryd wawr ar led. Madden ni o Dduw, i ni fel betai, fel dy blant, yn methu gweld fod y peth yma'n hyfryd. O Dduw, fel betai, y wawr honno yn rhywbeth i ni ofni, i weld y bresenoldeb yn llenwi'r lle yma, i weld y disgwyliadau y bydd ar ein bywydau ni os wyt ti yn dod lawr i'n plith. Ein bod o Dduw yn swyddogol yn dweud ein bod yn dymuno i ti ddod. Ac eto yn ymarferol, dydyn ni ddim eisiau cael gormod o bwysau arnom ni i osod y bethau di yn gyntaf. O Dduw, madden ni am hyn. I ni yn gweddio cael weld dyddiau gwell. Dyddiau gwell yn ein bywydau ni, lle rydym ni yn osod i yn ben ar ein bywydau. A dyddiau gwell o Dduw yn yr eglwys y byd y blant unwaith eto yn dod yn ôl i geisio dy wyneb, i daddoli mewn ffordd sydd yn barchus ac yn ceisio dy wyneb di gyda'n holl nerth. O Dduw, tyrd, gweithio yn ein plith ni tywall, dy lan ysbryd arnom ni nawr, gad i ni brofi y cyffyrddiad honno o'r nef, gad i ni fedru tystio ar ddiwedd yr oedfa, yr oedd y ti yma gyda ni. Mewn ffordd, nad i ni falle wedi brofi o'r blaen, gad i ni brofi trwy gydol y dydd, dy agos atrwydd ato,
ac y bydde di nid yn unig yma gyda ni, ond gyda'r blant ar hyd a lled o wlad. I ni'n gweddio, Dduw, am y rhai sydd yn ymuno nawr ac yn gwrando, yn gweddio bydd y bresenoldeb i'w deimlo, yno ni cartrefi neu ble bynnag. O Dduw, y bydd na dywelwch, y bydd na ymwybyddiaeth, dy fod yma yn gweithio yn ein plith. O Dduw, rho ffydd i ni i ddysgwyl pethau mawr, i ddysgwyl i ti ddod lawr i'n plith. Rho ffydd i ni ddysgwyl i ddras i ddwy'n pobl at y ti dy hun. Wrth i bobl fynd heibio'r adeilad hon, y bydd na rhyw atyniad i ddod o Dduw. Nid atyniad o bethau'r cnawdol a phethau'r byd, ond y bresenoldeb di yn i'w dwy'n yma i glywed am ffordd a chawdwriaeth. Tyrd gweithio yn ein plith. I ni'n gweddio, Dduw, y bydde di yn bendithio'r oedfa'n arbennig yn ystod y cyfnod yma, yn gweddio'n arbennig am y noson o garolau. I ni yn ddiolchgar o Dduw am yr rhai rwy ti wedi dod mewn i'n plith, ac eto Dduw yn tristhau. Wrth i ni feddwl blwyddyn ar ôl blwyddyn. Nifer yn dod i'r oedfa honno, ac eto ddim yr awydd i ddod o sil i sil. O Dduw, i ni yn gweddio cael weld gwirthiau yn digwydd hyd yn oed yn ystod yr oedfa honno. Gwirthiau o flaen ein llyged, lle ei bod yn dod mewn yn y tywyllwch sydd yn ei cylonau, ac eto o Dduw yn gadael gyda goleini yr efengil. Felly o Dduw tyrd, bendithio ni a diogela ni nawr, tywallt Alun ysbryd arnom, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant, ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni gan ni Emynau 730, tydi sydd deilwng oll o'm can fy nghreuwr mawr am Duw. 730 yn ei sefyll i'w chanu.
Bydd awyn testyn o Hebreaid y benod gyntaf ar drydydd adnod. Hebreaid penod 1 ar drydydd adnod. Yr hwn ac efe yn ddisgleirdeb ei ogoniant ef ac yn wir lun ei berson ef ac yn cynnal pob peth trwy air ei nerth. Wedi puro ein pechodau ni trwyddo ef ei hun a eisteddodd ar theitl y mawredd yn y Gwyliwch leoedd. Gai ofyn, ydych chi erioed wedi bod yn y sefyllfa o golli allan ar ryw brofiad? Gan na chlywsoch y neges, doeddech chi ddim wedi clywed y cyhoeddiad, beth bynnag oedd e, ac oherwydd nad oeddech chi wedi glywed e, chi wedi colli mas. Efallai, heb fynychu rhyw gyfarfod staff bwysig, ac heb glywed y neges sydd wedi cael ei rhoi ar ddiwedd y dydd neu dechrau'r dydd ac i chi wedi colli mas rhywsut. Neu falle heb agor e-bost ges i'r profiad yma'n ddiweddar. Rhywsut neu gilydd o'n i wedi llwyddo diffodd rhywbeth ar y ffôn a berodd nad oedd yr e-byst yn dod i fyny ac yn dweud wrthai bod yna neges. Ac yna, mynd i'r gwaith, a mynd i'r ysgol ac yn sylweddoli hyn ac meddwl, dyna'r hyfed, dwi ddim wedi cael neges ers dros wythnos. Ac yna es I mewn I weld. Ac dyna lle o'na bentwr o e-byst. Ac ymlith un ohonyn nhw, roedd yna criw ffilmio ar gyfer ryw raglen wedi gofyn. Ac elen nhw ddod mewn I recordio rhywbeth am yr strydoedd o'n cwmpas yr ysgol a gofyn a fydden ni'n gallu trefnu rhywbeth neu gilydd. Ac oedden nhw'n dod y bore nesaf. Os o'n i'n cytuno iddyn nhw ddod, ond o'n I ddim wedi darllen yr e-bost. O'n I ddim wedi gweld y neges. A fi rhaid I fi ymddiheurio a dweud bod yna rhyw broblem ar y ffôn ac popeth yn iawn, dweud nhw fe newn ni gysylltu eto rhywbryd. Dwi ddim yn deimlo braf. Efallai oherwydd hyn eich bod mewn trwbl efallai, neu yn sicr efallai yn colli allan ar ryw brofiad byth gofiadwy ac I chi'n siomedig bod chi ddim wedi clywed y neges. Mae clywed y neges, clywed y cyhoeddiad mor bwysig o dro I dro ta beth. Ond fan hyn, dyma I chi neges. Dyma I chi rhywbeth sy'n mor bwysig ac mae'n gymaint o siom ond yw e. Cyn lleied sydd yn mynd I glywed y neges. Nawr, fi'n gwybod bod yna rhyw gyffro I gael I ni yn freintiedig yn yr oes yma. Fod yn oes mor dywyll, mae yna rhywbeth ond yw e. Bod y we ganddo ni a bod yr oedfa yn gallu cael ei ddarlledu ac mae rhywun yn gallu gwrando, maen nhw'n milltiroedd I ffwrdd, neu falle wythnos nesaf yn gallu gwrando. Ac felly mae'n rhoi rhyw galondid I chi. Ond mae dal yn drist ond yw e. Cyn lleied o ddiddordeb sydd I ddod I oedfa I glywed y neges bwysicaf oll. Achos yma'r ddechrau Hebreaid. I ni'n darllen am y neges fwyaf bwysig oll. Achos heddi ni'n cyhoeddi gair Duw. Dyma beth mae Duw wedi rhoi neges I ni. Dyna beth I ni'n neud. Hyd yn oed, os nad yw e'n ddigon da I rai ac yn dweud, wel, dyw'r neges ddim yn mynd I cael ei roi mor dda hynny, ond allan ni ddweud hyn, mae gair Duw dal yn cael ei chyhoeddi. Ac ar sail bod e dal yn cael ei chyhoeddi, mae'n gwneud yr oedfa yma mor bwysig. Fe all hon fod yr oedfa olaf oll bod rhai yn mynd I wrando, ac felly mae'n gwneud e hyd yn oed yn fwy bwysig. Hyd yn o'r rhai fan hyn, ond yr rhai sy'n gwrando. Fe all fod y tro olaf, gall rhywun dwi'n nabod, neu rydych chi'n nabod, wedi clywed am yr oedfa, wedi derbyn y cerdyn, wedi mynd ar y teclyn yna gyda'i ffôn, gyda'r QR code, ac yn mynd i'r oedfa, a dim bwriad I wrando, ond yn gwrando ac methu dod o'r oedfa am ryw reswm, a dyma fydd yr oedfa ola glywon nhw. Fe all fod gall. Dyna'r cyffro. Dyna pa mor bwysig yw e. Dyna pa mae'n bwysig bod e mor glir ac I ni'n gallu neud e bob tro. Achos gall hon fod y tro ola, mae mor bwysig. Dyna nifer fawr o bobl sydd yn esgeuluso clywed gair Duw iddyn nhw. Hyd yn oed os nad ydych yma yn y cnawd, gallech meddwl fod ymhell, os ych chi yma yn y cnawd, gallech meddwl fod ymhell I ffwrdd gallech chi fod yma a ddim clywed. Dwi'n neud hwnna, dwi'n arbenigwr ar hynny, nwedig mewn cyfarfodydd staff, a dwi'n gallu bod yna yn y cnawd, mae'n nglistio fi'n clywed yr hyn sy'n cael ei ddweud, ond rhywsut mae'n mynd mewn un glis a mas trwy'r llall.
A wedyn mae rhyw ddigwyddiad, a mae rhywun yn dweud, wel, no, dwi ddim yn cofio clywed amdano fe, dwi'n arbenigwr ar hynny. O, chi'n gwybod beth, mae hwnna'n un peth, ond yn yr eglwys, yn y capel, pan mae'r gair yn cael ei chyhoeddi, pan mae'r efengil yn cael ei chyhoeddi, dyw e ddim yr adeg gorau i chi troi'r switchband a peidio gwrando. Achos mor bwysig yw gwrando y neges i gan Dduw i ddweud. O, mae pob oed fan bwysig. Ac am gyfle eto heddi pnawn yma. Am gyffroes fod Duw yn siarad gyda ni heddi. A dyn ni'n sylweddoli hynny, bod ni'n dod i bresenoldeb Duw. Ein bod ni yn dod i wrando ar beth sydd gan Dduw i ddweud wrthym ni. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar gair y tad. Ac yn ail, gogoniant y diwdod ac yn drydydd gwaith y mab. Wel, yn gyntaf, gair y tad. Edrychwch ar yr adnod gyntaf o Hebreaid. Duw wedi iddo lefaru lawer gwaith. Mae wedi siarad yn ni. Mae wedi rhoi neges. Duw wedi iddo lefaru lawer gwaith a llawer modd gynt wrth y tadau trwy'r proffwydi. Yn y dyddiau diwethaf hyn a lefarodd wrthym ni yn ei fab. Gai ofyn i chi, ydych chi sydd yma, neu falle chi sydd yn gwrando, a ydyn yn ymwybodol fod Duw yma gyda ni heddi yn siarad. Oedden ni wedi dod trwy'r drysau yn ymwybodol o bwysigrwydd beth i ni wneud. Mae'n hawdd iawn yn diwedd, mae'n mor hawdd. Gyda'r mwyafrif llethol o Gymru ddim yn mynd i oedfa. Ac os na rai yn mynd i oedfa, fydd yr efengil ddim yn cael ei ffregethu yno. Ac os yw'r efengil o ryw fath yn cael ei ffregethu yno, fydd na ryw addoliad fel yr addoliad o Baal gynt, a fydd na fydolrwydd yna. Ac felly mae'n neud yn hawdd iawn i ni deimlo fan hyn. Mor wan i ni, mor dlawd i ni, mor pitw i ni. Pa obeth sydd ganddo ni. A mae'n rhwydd iawn yn diw ei deimlo felly. A chi'n gweld pobl yn troi cefn tro o tro ac chi'n teimlo, wel, beth yw'r gobaith sydd gyda ni? Ac eto gyd, ydyn ni yma heddi yn sylweddoli mor fach i ni pa mor fawr yw Duw a pa mor bwysig yw fod gair Duw yn cael ei chyhoeddi yma. Bod y byd yn edrych arno ni fel dim byd, bod yr eglwys siwr o fod yn edrych arno ni fel dim byd. Pwy yw nhw? Pwy yw'r rhain sy'n cynnal oedfa pnawn sul? Dim ond pnawn sul maen nhw'n gallu gwneud falle. Fy'r rhain chwerthin. Sym digon dyn nhw'n gallu cynnal oedfa yn y bore hyd yn oed. Drychwch arnyn nhw. Maen nhw mor wan. Maen nhw mor bitw. Ond chi'n gwybod beth? I ni'n gallu cael ein temtio i deimlo felly am beth. Ond yna, dim ond am eiliad, achos yna chi'n sylweddoli na. Beth sy'n digwydd fan hyn? Dyma yw gair Duw. Dyma yw'r neges y mae Duw wedi rhoi. Felly beth bynnag mae'r byd yn meddwl amdano ni, pa bynnag mae'r bitw i ni, beth bynnag mae'r eglwys fodern yn meddwl amdano ni, a mae'n rwan i ni, dyma i chi gyffro y mae Duw yn siarad â ni. Ac mae wedi gwneud ers cychwyn y byd. Duw wedi iddo lefaru lawer gwaith a llawer modd. Mae wedi siarad gyda ni. Nid yw Duw wedi'n cadw yn y tywyllwch. Mae wedi datguddio ei hun, mae wedi datgelu ei hun i ni. Does dim esgus. Yn sicr gallwn ni ddweud iddo ddatgelu ei hun i ni trwy ei greadigaeth. Ni'n gwybod hynny, mae hwnna'n wir. Mae'r greadigaeth yn ddatguddiad o Dduw. I ni'n dysgu lot yn dydyn ni wrth edrych ar y byd o'n cwmpas ni. Ac yna trwy raglenniaethau, i ni'n gallu gweld mawredd y diwdod, mawredd y tad. Pan ni'n gallu gweld ei fod yn siarad â ni trwy hanes, mae'n siarad â ni trwy raglenniaethau, mae'n siarad â ni trwy'r greadigaeth. Does neb yn gallu dweud gallen nhw esgusodi hunan. Nid oes unrhyw un yn ddiesgus. Does dim un sydd yn gwrando yn sicr yn ddiesgus. Achos yn yr eiliad i chi wedi clywed rhywbeth, mae yna hyd yn oed fwy o gyfrifoldeb. I chi wedi clywed am gwrandewch. Duw wedi iddo lefaru lawer gwaith a llawer modd gynt wrth y tadau, sut? Trwy'r proffwydi. Mae di siarad, does dim esgus gan neb. Does dim esgus gan y gŵr neu'r wraig oedd yn gyrru heibio fyna. Ac yr un nesaf, allai ddweud yn weddol sicr, bod un yn mynd trwy'r fod bob 3 eiliad. A bob un sy'n mynd heibio, does dim esgus gan ddim un ohonyn nhw. Does dim esgus gan rhywun sydd yn 100 mlwydd oed, 70 mlwydd oed, 90 mlwydd oed, sydd erioed wedi bod mewn capel o'r blaen. Pam does dim esgus yn nhw? Creadigaeth, rhagluniaethau, hanes, fy nghorff,
Mae'r corff, pan ych chi'n deffro yn y bore ac yn agor eich llyged, mae hwnna'n eich gwneud chi'n ddiesgus. Os ych chi'n gallu gweld, gyda'ch llygad, ych chi'n ddiesgus. Achos sut fedrwch chi esbonio'r llygad? Os ych chi'n gallu clywed, sut ych chi'n gallu esbonio'r cliw? Mae cliw yn anhygol. Sut ych chi'n gallu esbonio'r cliw? Oni bai fod na un wedi cynllunio'r glist ar lygad, mae'n anhygol. Does neb yn gallu dweud bod nhw gallu esgusodi hunan a dweud doeddwn ni ddim yn gwybod. Mi roedden nhw'n gwybod. Fe ddylsen nhw fod wedi ceisio, ond yn fwy na pethau hynny, mae Duw wedi siarad â ni trwy'r proffwydi. Ac mor eglur, mae wedi siarad â ni mewn geiriau. Byddai'r rhain dweud, pan ych chi'n gweld mynydd a cymylau ar y haul a'r ser, dyw hwnna ddim yn ddigon. Ydy mae Ond pan ych chi'n dweud, mae hanes ac digwyddiadau ac yn gallu gweld llaw Duw a'i ragluniaethau, mae hwnna'n anodd i gallu gweld Duw. Nag yw ddim, mae'n ddigon yna, mae hwnna'n ddigon i'ch condemnio chi. Ond, os ych chi'n mynd i ddefnyddio'r ddadl yna, mae Duw wedi siarad â ni trwy'r proffwydi. Mae wedi rhoi yn blwmp ac yn blaen. Mor syml ac sydd angen iddo fod. Mae'n glir. Does dim ansicrwydd fan hyn. Siaradodd â ni trwy Moses. Mae'r byd o dan condemniad oherwydd bod Moses wedi siarad. Mae Duw wedi siarad â ni trwy Moses. Darllenwch yr Hen Testament, Genesis, Exodus ac yn y blaen. Mae Moses wedi ysgrifennu lawr gair Duw. Mae wedi dweud wrthon ni. Mae Duw wedi siarad trwy Moses. Mae wedi ysbrydoli Moses trwy'r ysbryd glân i adrodd yr hyn yr oedd Duw am i ni addysgu ei glywed. Yr hyn yr oedd am i ni wybod. Yr hyn y mae Duw yn meddwl sydd yn bwysig i ni wybod. Os nad ydyn ni'n gwybod rhywbeth, does dim angen i ni wybod e. Mae popeth sydd angen i ni wybod wedi cael ei rhoi i ni yn ei air. Mae popeth angen rheidiol yno yn ei air. Fe siaradodd Duw â ni trwy Dafydd. Fe siaradodd trwy Eseia yn sicr. Chi darllenwch i Eseia, dyna fe welwch chi fe mor glir ac y gallwch chi gael. Am neges seion eglur a ffendant a gafwyd yn yr Hen Testament. Mae mor glir. Fi'n gwybod mae'r feddylfryd yma ni'n gallu dweud ac mae fan hyn hefyd yn dweud, wel falle dwi ddim mor glir a hynny. Ond mae mor glir yn yr Hen Testament. Ond y peth i ni'n dweud yw mae'n gliriach to yn y Testament Newydd. Mae'n gyflawniad, mae'n llawn achos bod Crist wedi dod. Ond allech chi ddweud mae'n mor glir yn yr Hen Testament. Mae popeth yno yn yr Hen Testament. Ond mae'n pwyntio at un, sef at Crist. Ac felly mae'n mor bendant, mae'n mor glir. Fe ddysgodd ni am ei berson, am ei athrawiaeth. Fe ddysgodd Duw, fe siaradodd Duw â ni ar sut y dylsem ei addoli. Ond ydyw yn od. Mae pobl yn defnyddio'r ddadl yma dro ar ôl tro. Wel, mae yna wledydd ar draws y byd. Ac maen nhw wedi addoli diwiau eraill. Ac felly pan maen nhw'n dod i rhywbeth sydd yn rhywbeth tebyg i Gristnogaeth, maen nhw'n dod ac yn addoli. Na, mae gair Duw wedi dweud wrthyn ni sut dylsyn ni addoli. Does dim lle i'r cnawd. Does dim lle allwch chi bron iawn a dweud i'n cefndiroedd ni. Achos beth yw Duw? Mae Duw yn Dduw sanctaidd pur. Os ych chi'n dod o Gymru, o America, o Rwsia, o China, o Africa, o ble bynnag yw e. Yr un yw'r Duw. Mae yn fawr ac yn sanctaidd. Dydyn ni ddim fod i addoli fe mewn ffordd cnawdol. O ba bynnag le i ni'n dod o ba bynnag iaith. Wrth gwrs fydd yr emynau falle mewn ieithoedd gwahanol. Ond un peth ddylse fod yn wir. Siaradodd Duw â ni trwy'r proffwydi. Trwy'r Hen Testament. Fe nath e'n glir. Dewch i fy mhresenoldeb i mewn parchedig ofn. Mae wedi dweud wrthon ni. Mae wedi dweud plygwch lawr ger fy mroni. Ildiwch i fawdurdod i. Mae wedi dweud i ni'n ddiesgus. Mae Duw wedi dweud wrthon ni fe ddysgodd ni am ei gyfamodau. Mae wedi dweud wrthon ni am ei addewidion. Y byddai yn anfon ei fab, y Meseia. Mae Duw wedi siarad â ni trwy'r greadigaeth, trwy'r hanes, trwy'r ragluniaethau. Ond mae wedi dweud mewn geiriau. Fe ddywedodd mewn geiriau. Mae Iesu Grist yn mynd i ddod a cael ei eni ym Methlem. Fe ddwedodd mewn geiriau. So beth mwy chi eisiau? Chi sydd falle'n gwrando ac yn gwrthod yr efengil, beth mwy chi eisiau? Mae'r cyfan yma yng Ngaer Duw. Mae Duw wedi siarad â ni yn gynt trwy'r proffwydi mewn llawer modd.
Fe ddysgodd ni pam y byddai'n anfon ei fab. Fe dwedodd pam bod Iesu Grist yn dod? Oherwydd bod ni'n bechaduriaid. Oherwydd pechod. Fe nath Duw yn glir. A chi'n gwybod beth? Fe nath fe yn Genesis. Reit ar y dechrau. Doedd ddim goffa gweithio'r broblem mas cyn llunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen hyd yn oed. Fe nath ddarparu ffordd. A dyma oedd y ffordd. Fe fyddai'n anfon ei fab, a fe ddywedodd wrthon ni yn Genesis 3:15, mae Iesu Grist yn mynd i ddod, a mae'n mynd i dymsgil ar ben y sarf, ac mae'n mynd i concro'r sarf. Fydd e'n cael ei frifo yn y broses, fydd e'n cael ei niweidio ar y groes. Mae wedi dweud wrthon ni, yn blwmp ac yn blaen, faint mwy sydd eisiau ni gael. Mae e mor glir. Nawr, nid yw'n dangos i chi pŵer pechod a darluneb, achos dyw pobl ddim yn ei weld fe. Gewch chi darlithwyr mewn colegau diwynyddol sydd ddim yn gallu deall hwn. Pam? Maen nhw'n llawer mwy clyfar na fi. Ond wedwch chi pam maen nhw'n ddall yn ysbrydol. Dyn nhw ddim yn gallu weld e. Mae e'n fater ysbrydol. Oherwydd pechod. Dyna pa mor bwerus yw pechod. Ond fe siaradodd Duw trwy amryw ffyrdd dros gyfnod o amser. Fe anfonodd angylion at ei broffwydi. Gyda'r neges, fe roddodd freuddwydion i'w broffwydi. Fe roddodd weledigaethau i'w broffwydi. Fe ysbrydolwyd hwy gan yr ysbryd glân, a nadlwyd arnynt. Ac am neges, dro ar ôl tro, proffwyd o leithau, i gyd yn pwyntio at un. At y Meseia Iesu Grist. Yr hyn oll sydd yn angenreidiol ar ein cyfer ni. Yr hyn oll sydd angen arnom i wybod sut fedrwn ni fod yn blant i Dduw. Dyma'r neges. Dydyn ni ddim yn dysgu yn yr pwlpid yma yn gyntaf sut i chi fod i fyw. Sut i ni fod i helpu'r cymdeithas, sut i ni fod i helpu'r tlodion, sut i ni fod i fod yn gymydog da. Dydyn ni ddim yn dysgu yna. Yn gyntaf, fe fydd angen i Gristion i fod felly. Beth i ni'n dysgu? Am berson. Am bwy? Am Iesu Grist. Ac am beth i ni'n mynd i ddweud? Mae fe yw'r ateb. Ateb i beth? Ateb ein problemau ni, problemau'r cymdeithas, problemau'r byd. Sdim eisiau ni fynd ar ei trywydd unrhyw beth arall. Mae'r ateb yn hyn. Mae Duw wedi siarad yn ei trwy'r proffwydi mewn amryw ffyrdd dros gyfnod o amser, ac mae e wedi dweud yn gwbl glir i ni, i chi'n bechaduriaid o dan condemniad, ond dwi wedi anfon fy mab i ddelio gyda'r broblem. Dyna'r neges. Duw wedi iddo lefaru lawer gwaith a llawer modd gynt wrth y tadau trwy'r proffwydi yn y dyddiau diwethaf hyn. Sylwch, nawr mae yna rhywbeth gwahanol. Yn y dyddiau diwethaf hyn a lefarodd wrthym ni yn ei fab. Am uchafbwynt. Dyma beth mae'r awdur yn dweud wrthyn ni. Ni'n credu mai Paul yw e. Dyma beth mae Paul yn dweud wrthyn ni. Fe siaradodd Duw a chi trwy'r proffwydi dros gyfnod yr Hen Testament. Fe nath Duw trwy'r ysbryd glân anadlu ar ei weision. Fe rhoddwyd gweledigaethau iddyn nhw. Fe roddodd y negeseuon iddyn nhw. Fe arweiniodd trwy rhagluniaethau. Fe nath ddangos iddyn nhw beth oedd y neges. A beth oedd y neges? I chi'n bechaduriaid ac y mae Duw yn sanctaidd. O mae wedi anfon ei fab y Meseia i ddelio gyda'r broblem. Ac mae e'n dod. Mae e'n dod. Edrychwch allan. Mae e'n dod. Mae e wedi cael ei addo. Ac dwi wedi dweud wrthoch chi sut i ddod i fy mhresenoldeb i. Ond nawr mae'r awdur yn dweud, ond yn y dyddiau hyn, y mae Duw wedi siarad yn ei hyd yn oed yn fwy clir. Os yw hwnna angen reidio, achos oedd yr Hen Testament yn ddigon clir. Ond hyd yn oed yn fwy clir yn ei fab. Fe anfonodd ei fab Iesu Grist i siarad â ni. Ioan 3:16. Canis felly y caro Duw y byd, fel yr rhoddodd fe, ei unig anedig fab, fel na choller pwy bynnag y gredon o ef, ond caffael ohono fywyd trygwyddol. Fe roddodd ei fab i ddod i ddatguddio i ni y pethau hyn hyd yn oed yn llawnach. Siaradodd Duw â ni trwy Iesu Grist, yr ail yn y drindod, yr un dyrchafedig, ef oedd y gair. Ef sydd yn datguddio'r tad i ni. Trwyddo ef i ni'n dysgu'r hyn oll gallwn ni ddysgu am Dduw, tar y ddeiar.
Fe ddatguddiodd i ni am ei berson, ei ogoniant, ei drigaredd. O mor bwysig felly ein bod yn gwrando ar ei air. Nag yw yn bwysig, dychmygwch yr rhai sydd wedi colli mas. Yr rhai dylse fod yma, yr rhai sy'n gyrru heibio, maen nhw wedi colli mas to. Dyn nhw wedi clywed y neges. Doedden nhw ddim yma. Dyn nhw wedi clywed am gair Duw, am y peth pwysicaf oll iddynt. Ac felly mor bwysig felly ein bod yn gwrando ar ei air, ac am fraint, ac am y glirdeb, am berffeithrwydd yn y neges. Does dim ansicrwydd yma, does dim wedi adael allan. Mae popeth, mae ein gyfanwaith, mae Duw wedi siarad, wedi dangos i ni trwy proffwydio nawr, trwy ei fab ei hun, mae popeth yno. O felly, na fyddwch chi'n gwrando. Byddwch chi'n gwrando ar y neges yma, achos mae mor bwysig. Mae mor bwysig. Mae bob oedfa'n bwysig os yw gair Duw yn cael ei ffrigethu. Ond sylwch hwn, mae Duw i chi, os ych chi'n chwilio am esgusodion, os ych chi'n beio rhywun achos bod chi ddim yn licio rhywun, a chi'n dweud, wel, dwi ddim yn licio ffordd oedd yn siarad, dwi ddim yn licio fel maen nhw'n gwneud un y llall, dwi ddim yn licio disgwyliadau maen nhw'n rhoi dan nhw. Chi wedi clywed yr esgusodion yma? Mae'n ofnadw yn diwe. Lle mae pobl yn troi rond yn dweud, na, dwi'n mynd i chwilio am bob math o esgus, pam dwi ddim yn mynd i eistedd lawr a gwrando ar y neges yma, dwi'n mynd i rywle lle fedra i clywed rhyw neges sydd yn chydig bach yn well ar y glist. Sydd yn caniatáu fi beidio dod i'r oedfa tair gwaith ar y sil. Sydd yn caniatáu fi fynd allan i feddwi ar nos Wener. Sydd yn caniatáu fi cael ambell i ddiod bach. Sydd yn caniatáu fi i cael y perthynas tu allan i briodas. Ond dyna sydd yn rhemp yn yr eglwys. Yr rhai sy'n proffesu, be maen nhw'n neud? Dwi ddim eisiau clywed gair Duw. Dwi ddim eisiau clywed am ffordd iachawdwriaeth, ond mae Duw wedi siarad â ni. Mae wedi siarad yn glir â ni. Mae'r Hen Testament o Genesis reit trwyddo yn gwbl glir. Ond sylwch hyn, pan dath y Meseia, i ni'n dathlu yn Nadolig cyn o hir, ac am gyfnod, mae mor gyffroes, ond dyw e? Mae mor gyffroes cael noson o garolau, achos beth i ni'n neud? I ni'n dathlu dyfodiad mab Duw i'r byd. Bod Duw wedi anfon ei fab y Meseia, ac mae wedi addo hyn ers blynyddoedd, ac mae wedi dod, ac mae wedi cyflawni'r hyn oll. Ac felly mae yna neges i ni trwy ei fab. Mae neges bwysig. Na fyddwn ni'n gwrando, gyda'ch ni symud ymlaen. Gogoniant y diwdod, gwrandewch ar yr ail a'r drydydd adnod. Yr hwn a wnaeth fe yn etifedd pob peth. Trwy'r hwn hefyd y gwnaeth fe y bydoedd. Dyna chi un yw'r Iesu. Yr hwn ac fe yn ddisgleirdeb ei ogoniant ef, ac yn wir lun ei berson ef, ac yn cynnal pob peth trwy air ei nerth, wedi Puro ein Pechodau ni, trwyddo ef ei hun, a eisteddodd ar theitl mawredd yn y goruwch leoedd. Dyna chi un yw'r Iesu. A dyw pobl ddim eisiau clywed y neges. Dyw pobl ddim yn trafferthu ddod i glywed am ffordd iachawdwriaeth. Dyna ogoniant sydd yn y tad, y mab a'r ysbryd glân. Gwelir gogoniant yn ei holl briodoleddau, nid oes un ardal lle gellir dweud, ni welir ei ogoniant. Fe welir gogoniant y tad yn ei fab. Fe ddath Iesu Grist i'r byd i ddangos i ni'r tad, mwyn i ni ddeall, i ni heb esgus. Fe ddath Iesu Grist i ddangos i ni'r tad, gymaint ag i ni'n gallu deall. Mae wedi wneud mor hwydd a sydd phosib i ni. Gymaint gall pechaduriaid i weld ac ar y ddaear yma. Mae wedi dangos i ni gogoniant y tad wrth edrych ar y mab. Wrth edrych ar Iesu Grist i ni'n gweld mawredd a gogoniant y diwdod. Gogoniant ei natur, ei berffeithrwydd, ei greadigedd, ei ragluniaethau yn ei ras. Yn anfon i fab. Ond nid ni'n dysgu lot am gogoniant y tad. Yn y gras a ddangosodd yn anfon ei fab i fyd fel hon. Fel mae'r haul a'i belydrau tanllyd yn un. Felly y tad a'r mab yn un yn ei ogoniant. Yna dyrchefyr Crist, ef yw etifedd pob dim, mae'n dweud. Ef, hynny yw, sydd yn berchen ar bob dim. Ef sydd ar awdurdod. Mae gan Crist yr awdurdod goriwch pob dim, pob un. Fe sy'n berchen ar bob dim, fe yw etifedd pob dim.
Fe sydd gyda'r awdurdod? Fe sydd gyda'r awdurdod i achub ni? Fe sydd gyda'r awdurdod i condemnio ni? Ac ohono ef y daw pob dim, pob daioni. O mor drist yw cyflwr y sawl sydd tu allan i Grist, sydd heb brofi hyn. Gan nad oes gwir gwerthfawrogiad o ddim byd heb iddo ef ddarparu fe i ni. Dyn nhw'n mynd i weld e. Dyn nhw ddim yn gwerthfawrogi bod pob daioni, pob bendydd, pob tryso, popeth da yn dod ohono ef. Ac hebddo ef, does dim. Ond nid yw'n wir, ni'n gallu gweld e. Pan ni'n gweld aelodau o'r teuluoedd, efallai sydd ymhell o bethau Duw. Sydd wedi troi cefn ar Dduw. Ac pan ni'n gweld ffrindiau, cydweithwyr, cyfoed o pobl yn stryd, pwy bynnag yw nhw. Ac ni'n gweld nhw, ac ni'n gweld eu bywydau nhw, ac ni'n gweld, mae e'n wag. Does dim pwrpas i'w bywydau nhw. A maen nhw'n mynd o bleser i bleser, o waith i waith, i arian, i cwsg i cwsg, i fwyd, ac maen nhw'n mynd o ddydd i ddydd, ac chi'n meddwl beth yw pwrpas bod bodoli maen nhw'n ei wneud. Ond nid felly y Cristion. Mae yna fath drysor yng Nghrist. Mae e'n bopeth i ni, mae wedi maddau ni pob pechod, mae wedi'n golchi ni lan, mae wedi rhoi ffydd i ni bwyso arno fe, mae bywyd tragwyddol ac rhyw ddydd cawn ni weld e, a threulio tragwyddoldeb yn ei bresenoldeb. Am brofiad, am bwrpas i fywyd, pan ych chi'n deffro yn y bore, am beth mae Cristion yn deffro, mae'n byw, mae'n deffro yn y bore i ogoneddu Duw y diwrnod yna. Mae'n rhoi pwrpas i'r dydd. Falle bod yn diwrnod ofnadw gyda chi. Falle bod lot o waith gyda chi. Ond dyna fel mae'r Cristion fod i feddwl, mae'n deffro yn y bori, sut fedrai roi gogoniant i'r un sydd yn heiddi pob mawl? Achos am fono Duw y neges i ni trwy proffwydi ac yna trwy fab. Y mae pob daioni'n dod o Grist. Ac does dim byd hebddo ef. Bodoli yw'r byd. A dyna chi dristwch. Dyna chi wacter sydd gan y byd. Mae gogoniant y tad yn anweledig i ni tan i ni weld ei ogoniant yng Nghrist. Mae Crist mor bwysig. Welwn ni mo gogoniant y tad heb Iesu Grist. Yng Nghrist y mae'r holl ysblander, gogoniant a mawredd i weld yn ei berson. I ni ddim fan hyn yn sôn am ei athrawiaethau fe. Ddim hyd yn oed am ei wirthiau fe. Ac mae athrawiaeth yn anhygol, dydyn ni ddim yn dyrchafu fan hyn athrawiaethau Iesu Grist, achos fe all crefyddau'r byd mabwysiadu ambell i athrawiaeth Iesu Grist. Caru'n cymydog, fi'n siŵr bod yna grefyddau eraill yn pwysleisio hynny. Dydyn ni ddim yn dyrchafu'r athrawiaeth. I ni'n dweud bod yn bwysig ac fe ddown ni maes o law. Ond beth i ni'n dyrchafu? I ni ddim yn dyrchafu bod yn Iesu Grist wedi gwneud gwirthiau. Mae hwnna'n anhygol a mae'n profi pwy yw e. Ond nid dyna beth i ni'n pwyntio. Beth i ni'n neud? I ni'n pwyntio at ei berson. At Grist ei hun. Dyma beth sy'n bwysig. Nid oes modd adnabod Duw ond trwy un, a hwnna yw trwy ei fab Iesu Grist. Does dim ffordd arall yn yr holl fyd. Ni ellir dod yn agos at Dduw ar wahân i un person. A'r person hwnnw yw'r mab ar y fonodd ei'r byd yma. Mae wedi llefaru a ni trwy ei fab, Iesu Grist. Fe ddwedodd Iesu Grist hyn ei hun? Ioan 14:6. Yr Iesu a ddywedodd wrtho ef, my fi yw'r ffordd, a'r gwirionedd, a'r bywyd. Nid yw neb yn dyfod at y tad, ond trwof fi. Dyna pa mor bwysig oedd y neges. Mae Duw wedi siarad â ni. Mae popeth sydd angen ar bob un ohonom fan hyn. Does dim ots os ych chi'n dod o ryw wlad bell sydd erioed wedi clywed am unrhyw beth, neu wedi cael eich magu yma yng Nghymru ac yn mynd i gapel trwy choes chi. Dwi ddim yn gwneud dim gwahaniaeth. Yr un yw'r neges. Fydden ni ddim yn addasu fe rhyw lawer. Pe tawn ni nawr yn mynd i bregethu ryw wlad bell, o fy mod i'n gallu siarad yr iaith. Mi fydden ni siwr o fod ddim yn addasu'r neges rhyw lawer, achos yr un yw'r neges. Mae angen iddyn nhw wybod ei bod nhw'n golledig ac wedi tramgwyddo Duw sanctaidd ac ogoneddus a mawr. A'r ateb yw mae Duw wedi siarad â ni trwy'r proffwydi a trwy Iesu Grist ei fab. Dyna'r ateb, mae'n syml. Felly o ba bynnag gwlad i chi'n dod, dydyn ni ddim yn mynd i newid y neges. Gallai rwy'n dweud, ond beth am y rhai sy'n mynd i bod i capel o blaen? A'r ateb sy'n gen i, beth yw'r ots?
Os bysa rhywun yn dod trwy dros yma, erioed wedi bod I gapel o'r blaen, allai ddweud hyn wrthoch chi, does gen I ddim bwriad I newid, fel nad oedd gan Paul, Ioan, Pedr, Eseia, Jeremia. Doedden nhw ddim yn newid y neges pam y mae Duw wedi siarad â ni trwy'r proffwydi a trwy ei fab Iesu Grist. Dyma chi bechod ein cenedl fach ni yma yng Nghymru. Maen nhw wedi penderfynu newid y neges, a newid y dill, a newid yr arddull, a newid yr addoliad, a gwaen ni am wneud hynny. Yr un yw'r neges y mae Duw wedi siarad yn glir, ac am awdurdod sydd gan y mab, ac am urddas, ef yw'r unig ffordd gallwn fod yn iawn â Duw. Does dim ffordd arall, does dim crefydd arall, does dim athroniaeth arall, does dim ffordd arall, ond trwy Grist. Os nad yw eich proffes o Gristnogaeth, os na allwch dystio eich bod yn Gristion ar sail y person hwn, Crist Iesu, yna dydych chi ddim yn Gristion. Mae'n eitha clir. Yn ôl gair Duw nawr, nid fi sy'n dweud hynny. Yna, os I chi'n gallu dweud, dwi'n Gristion achos dwi'n mynd I gapel, dwi'n Gristion achos dwi'n mynd i'r cwrdd-gweddi, dwi'n Gristion achos dwi'n helpu'r tlawd, dwi'n Gristion achos mae pawb yn siarad yn uchel amdana, a dwi'n mor neis I bawb, yna beth ni'n gallu dweud, falle bod chi wedi clywed am ambell I athrawiaeth Iesu Grist, ond dydy Iesu Grist ddim yn flaenllaw ac yn ganolig yn eich proffes, yn eich cyffes. Yr hyn sydd yn wir yw nad oes ganddoch y gwir ffydd o'r Beibl, ac yna does ganddoch chi ddim. Os nad Iesu Grist yw yr rheswm I chi'n Gristion, yna dydych chi ddim yn Gristion. Rhaid iddo fod yn Iesu Grist. Rhaid I bopeth ddod nôl at y ffynhonell yma, pob daioni a ddaw o Grist, ac felly y daioni I ni fwyaf oll yw ein bod yn cael ein mabwysiadu i'w deulu, yn dod yn un o'r etifeddion o'i deyrnasef, un ni'n dod yn un o'i blantef, un ni'n dod yn rhan ohono, un ni yng Nghrist, un ni'n edrych arno fel ein gwaredwr, ac felly os mae nid fe yw'r rheswm, yna nid Cristnogaeth sydd ganddo chi. Achos Crist yw popeth. Achos Crist a ddaeth i'r byd yn ifydd fel oen i'r lladdfa. Pan gafodd ei eni yr oedd e fel oen i'r lladdfa. Yr oedd pan dyfodd y lan, pan nath e'r weinidogedd roedd e fel oen i'r lladdfa, a'r Phariseaid a'r pobl crefyddol yn ei gysau, a does dim byd yn wahanol heddi, pobl crefyddol yn cysau'r Efengyl. Wrth gwrs I bod nhw. Achos does dim lle I falchder dyn. Fe ddath Iesu Grist, a fe gyflawnodd e'r gyfraith I chi, dyna chi ogoniant y diwdod. Fe fuodd e fyw bywyd perffaith, fe bodlonodd e gofynion y tad, ac yno ar y groes fe roddodd ei ddwylo pur arlyd, fe wisgodd gororlaen, ac fe nath e gwaed pistillo allan. Fe lifodd e fel ffynon, ac agorwyd ffynon, a dyma'r Efengyl yw hyn, dewch a troed y groes, a gewch eich golchi'n wynach na'r eira. Achos Iesu Grist yw'r unig ffordd. Fe gymerodd e'r gosb ar y groes yn lle chi. Ond rhaid dod at Grist. Wel, yn olaf yn drydydd, gwaith y mab, yr hwn adno 3, yr hwn ac fe yn ddisgleirdeb ei ogoniant ef, ac yn wir lun ei berson ef, ac yn cynnal pob peth trwy air ei nerth, wedi sylwchwm, puro ein pechodau ni trwyddo ef ei hun. A eisteddodd ar ddeheulaw y mawredd yn y goruwch leoedd. Dyma pam y dath e'r byd. Fe dath ei bwrpas, Matthew 1:21, a hi a esgor ar fab, a thi a elwi ei enw ef Iesu. Pam? O blegyd e fe a wared ei bobl, oddi wrth ei pechodau. Dyna'r broblem. Dydyn ni ddim yn gwastraffu oedfa am unrhyw beth arall, achos dyma'r neges, dyma pam dath Iesu Grist. Gwau y capeli hynny sydd ddim yn pregethu'r Efengyl, a Crist croesoliedig, achos dyna pam y dath Iesu Grist. Fe ddath Iesu Grist i'r pwrpas yma, fe ddath I wared ei bobl oddi wrth ei pechodau. Dyma be mae wedi dod I wneud. Fe ddath ei ddelio am pechod, yr hyn sydd yn cadw ni o Dduw, ac am binigol yn ei swyddogaeth, am ddatguddiad o ras y diwdod, y trefnwyd ffordd y gall pechaduriaid cael ei puro.
am broblemau sydd yn y byd, am broblemau sydd gennym ni, ac mae'r holl broblemau yma'n dod o bechod, o pechod sydd wedi dinistrio'r byd, pechod sydd yn ein cadw o ddiw, pechod sydd yn ein cadw o'r nefoedd. Ond dyma'r pwrpas y dath Crist. Dyma sut llefarodd Duw â ni. Fe ddyfarodd trwy'r proffwydi'n dof, trwy'r greadigaeth dof, trwy'r rhagluniaethau dof, ond yna fe roddodd Iesu Grist. Fe ddaddawodd fe reit yn ôl ar ddechrau'r byd. Ac yna fe ddath Crist. Ac fe ddath ei bwrpas i ddelio gyda'n pechodau. Yn yr Hen Testament, aberthwyd anifeiliaid ar yr allor dros pechodau. Yn yr Hen Testament, fe gafon nhw'r oen a'r geifr ac fe laddo nhw a fe dywallodd y gwaed ac fe roddodd yr ffeiriad i dwylo ar anifail. Fel arwydd o roi pechodau ar yr anifail. Ond beth nad Iesu Grist, fe yw yr aberth. Nid dod i ddweud am yr aberth nad Iesu Grist, nid dod i ddweud ydych chi sut i wella'ch bywyd, na beth wnaeth Iesu Grist dod i wneud. Fe dath Iesu Grist fel yr aberth, yno ar y groes, y tarwyd Iesu Grist, ac fe nath y gwaed llifo. A trwy'r gwaed, mae modd cael ein golchi'n lan, dyma'r unig ffordd. Mae'r Hen Testament yn ddarlun trwy'r aberthu, yn yr Hen Testament yn ddarlun o'r hyn oedd i ddod. Ac fe ddath e. Roedd y proffwydi yn pwyntio at Iesu Grist, yn dweud mewn manylder ei fod yn dod, sut y byddai'n dod, pryd ac ble fyddai'n dod, o'r manylder gafon ni. Ac yn dweud y byddai'n dod fel yr aberth. O, nid yn unig dath Iesu Grist sydd atguddio ei dad i ni. Fe ddath Iesu Grist i agor ffordd i ni. A fe ddwedodd Iesu Grist, nid dim ond agor ffordd nes i. Nath Iesu Grist ddim dod yma ar y ddaear a dweud, dyna'r ffordd, ewch lawr ffordd na, byddwch yn neis i'ch gilydd. Ewch i'r capel ambell waith, os ych chi gallu. Triwch peidio defnyddio fe enw nofer. Dim dyna beth nath o ddweud. Nath Iesu Grist ddim dweud, mae'n rhaid chi fod yn garedig i'ch gilydd, a'r un sydd wedi syrthio o brifo, mae'n rhaid chi helpu nhw golchi brywiau. Dyna'r ffordd. Nath Iesu Grist ddim dod i ddweud, dyma'r ffordd i chi'n byw, dilynwch y ffordd yma, trowch i'r dde, ac ewch syth yn eich blaen, a triwch bod yn neis i'ch gilydd. Na, nath Iesu Grist ddim dweud, dim byd o'r fath. Dyna beth mae crefydd yn dweud. Mae crefydd yn dweud, dyna'r ffordd. Ond fe ddwedodd Iesu Grist, fi yw y ffordd. Dyna beth ydy Iesu Grist, fi yw'r ffordd. Dewch ata fi, dwedodd Iesu Grist, mae Cristnogaeth yn llwyr ar Iesu Grist. Ef yw yr drws, dwi ddim yn pwyntio at y drws. Dwi ddim yn dweud, ewch draw fyna, triwch y crefydd yna, triwch y capel yna. Falle nhw roi llai o ddisgwyliadau arnoch chi. Falle fydden nhw'n pregethu tipyn bach yn dywelach, a triwch nhw. Na, dim dyna beth dwedodd Iesu Grist. Fe ddwedodd Iesu Grist, mae fi yw'r drws. Dewch trwyddo fi. Does dim byd heb Grist. A beth nath e dod i wneud, dwi wedi puro ein pechodau ni trwyddo ef ei hun. Sylwch hwnna. Mae e'n puro'n pechodau trwyddo ef ei hun. Ef a gyflawnodd y gyfraith i fodloni'r tad. Ef a gymerodd y gosb am ein pechodau ni ar y groes. Ef a dywallodd ei waed ei hun ein mwyn ni. A does dim ffordd arall i fodloni gofynion perffaith y tad. Oed dim un ffordd arall. Ni fyddai'r Duw y tad yn gallu cael ei fodloni heb fod Iesu Grist wedi dod o'i wir fodd i wneud hyn ein mwyn ni. O, wedi puro ein pechodau ni trwyddo ef ei hun. A eisteddodd ar theitl y mawredd yn y goruwchleoedd. O, nid yw yn hyfryd i feddwl. A mae Iesu Grist wedi dod. A ddawodd Duw y byddai'n dod trwy'r holl bethau ni wedi sôn, trwy'r proffwydi. Ac yna fe ddath e. Ac fe brofodd e tu hwnt i bob amheuaeth, mae fe oedd y Meseia. Fe gyflawnodd e'r hyn oll oedd e fod i wneud. Ond y nawr y mae'n eistedd ar theitl tad. Ac mae'n eiriol trosom ni. Nag yw hwnna'n hyfryd, hyd yn oed nawr. Mae'n anodd i ni ddychmygu yn diwe, ond hyd yn oed nawr, mae nawr yn eiriol trosom ni. Mae'n cyflwyno'n gweddiau ni gerbron y tad. Mae'n gwybod am yr oedfa hon. Mae'n gwybod am pwy sy'n gwrando. O, mae'n llawn cyffro'n diwe. Mae Iesu Grist wedi gwneud popeth.
Y mae popeth yng Nghrist. I ni'n mynd I ganu mewn munud hwn, yr emyn yma, caid trefn I faddau pechod. Wrth gwrs bod yna. Sut? Yn yr iawn, yn yr Iesu, yn ei berson, yn ei farwolaeth. Mae iachawdwriaeth barod ble? Yn yr iawn, yn yr Iesu, yn ei farwolaeth, yn ei berson. Mae'r ddeddf o dan ei choron, cyfiawnder yn dweud digon, a'r tad yn gweiddi bodlon yn yr iawn. A diolch byth medd Seion am yr iawn. Y nawr, hen deulu'r gollfarn, llawen hawn. Mae'n cymorth ar un cadarn, sef ar Grist. Gallwch chi ddim fod yn fwy cadarn ef yw etifedd pob dim. Fe sy'n gyda'r awdurdod. Mae'n cymorth ni, mae'n iachawdwriaeth ni, mae'n hachubiaeth ni, mae'n maddeuant ni ar un cadarn na ellir ei symud. Llawen hawn, mae galwad heddiw ato, a bythol fywyd ynddo, ni chollir neb a gredo, llawen hawn, gan lwyr ymroddi iddo, llawen hawn. Wel, I orffen, mae galwad heddiw ato. Os ych chi'n gwrthod eich bai chi, does dim esgus o gwbl ganddo chi. Pidwch chi a troi rown a dweud, dwi ddim yn credu mewn Duw. Am warth. Am ffolineb llwyr. Y mae Duw wedi siarad yn un glir. Y mae popeth yn ei le. Ac fe ddath Crist a chyflawni'r cyfan. Ac felly, mae galwad heddiw ato ef. A bythol fywyd ynddo ef. Ni chollir neb a gredo ynddo ef. Llawen hawn, gan lwyr ymroddi iddo. Llawen hawn. Gadewch I ni weddio. O Dduw, I ni yn diolch I ti am ffordd iachawdwriaeth, ond yn diolch am yr arglwydd Iesu Grist. Yn diolch I ti I anfon yn diolch dy fod wedi llefaru yn ni trwy'r proffwydi, dy fod I wedi siarad yn ni trwy'r Iesu, dy fab y Meseia. Ac felly o Dduw, gad I ni cael clistiau I wrando, agor clistiau y byddaron, agor llygad y deillion, iddynt weld a chlywed mawredd y Rhyfengil. Teir gweithio neu'n plith, I ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, I orffen ein gwasanaeth, gyda ni ganu'r emyn honno, 297, cael trefn I faddau pechod yn yr iawn. 297, gewn ni sefyll i'w chanu.
A nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.